This life I can't kill myself. I can't kill myself. Oh. No, no worry, e go better. Very soon I can't kill myself. You no get that again. Ah, wow. Baby, food is ready. Oh. Don't worry, I'll join you. I'll join you. Okay, we'll come inside there. All right. Ah, well done. This man. Well done. Why you dey look my wife like that? No, no, where you for marry? This your wife fine, no? You be mumu. Na the standard now, but e get wetin she dey even do these days wey I no dey really understand her. Wetin be that again? The way I no wan shout, make she hear. The way she dey act these days, she dey give one kind sign like say she dey cheat on me. You no understand? I no dey like the way you dey accuse this lady. I no dey like the way you dey accuse her. No, but na the truth now. No be so e be like when I marry her now. Na so you talk that last week when I call you, say she no dey do you well these days. Now you don dey lie another lie for her head. Your wife wey I know very well. How? How? No, that this your wife wey I know. Yes now. She no even sometimes if we dey do sef, the kind style wey she dey give me, e no dey give me again, all those things. She no dey lazy. Na lie. Your wife for me and I dey yesterday, you say dey lazy. Na lie. She no dey like that. No dey lie for her forehead. You and my wife dey yesterday. No, eh? I talk to you just now. Guy, I no understand. Wetin my wife dey do? Sorry, sorry, I no understand. Which kind thing be that one? No, no be wetin I mean. Which kind thing be that one? No be wetin I mean. Na slip of tongue. You dey see my wife? No, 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 no. Why you go say she no dey lazy? How you take know? Na slip of tongue. Which kind thing be that one?